Ndi khou livhuwa tshifhinga hetshi tshe khotsi vha ṱaḓulu vha ri fha, vha ri tendela uri ri ambe mafhungo maḓifha a Mudzimu musi ri kha ḓi tshila. Ṋamusi ndi swonda ya dzi 12 dza July 2020. Ndi tshi khou livhuwa tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo tsha uri ri ambe heḽi fhungo ri kha ḓi vha vha tshilaho. Ṋamusi ndi khou tama u amba na vhone mafhungo a re kha Mateo ndima ndi 25 ndi vhale 13 ndi ḓo tsa nayo nyana zwiṱuku zwezwi ri tshi khou ḓi funzana ri tshi ya phanḓa. Mara ndimana ya 13 i ri fhaṱuwani-ha ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo ndi khou kumedza u vhalwa heḽi fhungo kha vhone vha re Mudzimu Khotsi. Ndi khou rabela ndi tshi ri kha vha ri ṱalifhise ngaḽo ri vhone vhone sa Mudzimu vho no ḓivha nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Mafhungo aya a khou ambiwa nga Murena washu Yesu Kristo. Uri fhaṱuwaniha ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Vha ḓivha arali riṋe ra fhaṱuwa vhone vha vha muthu o fhaṱuwaho vha ḓo tshila vha tshi zwi ḓivha uri ḽifhasi ndi ḽa Yehova na ḽinnḓa ḽoṱhe na zwoṱhe zwi dzulaho khaḽo. Vha ḓo zwi ḓivha uri vhone a vha na tshithu. Vha ḓo zwi ḓivha uri vhone a vha wa vhone muṋe, vha wa Mudzimu vha ṱaḓulu vho no tshila. Ndi zwone zwine vha funa u zwi ḓivha uri a vha koni u tshila u ya nga hune vhone vhaṋe vha funa. Vha funa u tshila vha tshi livhuwa khotsi vha ṱaḓulu vho vha ṋeaho vhutshilo. Vho no vha vusa nga matsheloni, vho no vha reila vha vha isa mushumoni vha dovha vha vha vhuisa hayani. Ndi tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo. Zwino uri fhaṱuwaniha ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Haya mafhungo ndo pfa a tshi nyofhisa mani vhone nga maanḓa ndi khou sedza tshifhinga tshine ra vha khatsho. Haleluya. Ndi tshi khou sedza tshifhinga tshine vha vha khatsho. Nṋe na vhone a ri koni u ḓilinda, nṋe na vhone a ri koni u ḓitsireledza, a ri ḓivhi uri ri wana vhulwadze nga nḓilaḓe. Hei, ri khou tshila kha tshifhinga tshine tshitzhili tshi khou fhufha, tshitzhili tshi khou tshimbidzwa nga vhathu. Vha nga ḓi ri vhone vha tshi khou vhona unga vha ḓo ḓilinda vha tou dzula hayani tsha tou fhedza tshi tshi tou ḓiswa. Mara khotsi vha ṱaḓulu vha ri fhaṱuwani ya ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Nṋe ndi khou nyaga u vhudza ṋamusi wone uri mafhungo a si u vhilaele nga tshitzhili, mafhungo ndi u ṱanganedza khotsi vha ṱaḓulu tshifhinga tshi kha ḓi tenda. Vha songo tenda u vhuya vha fa vha fhira kha heḽi shango vha songo ṱanganedza Murena. Heḽo vha songo tenda hei u vhuya vha fhira vha songo fhaṱuwa vha ṱanganedza Murena vho no tshila. He vhone mufumakadzi, he vhone munna, ndi kale vha khou tshila vha si na ndavha na Mudzimu. Mara ṋamusi fhungo ḽa Mudzimu ḽi ri heḽa fhaṱuwani ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Ndi a zwi ḓivha uri ndi khou amba na vhathu vha re gerekeni, ndi khou amba na vhathu vha sa dzheniho gereke. Nṋe ndi khou vhudza vha re gerekeni ndi ri ṅwana wa miyanga, arali vha vha khou tou yo fhirisa tshipiḓa, arali vha vha khou tou vhoniwa, arali vha vha khou tou ridzhistara, ndi khou vha vhudza ndi ri kha vha vhe na vhushaka ha na Mudzimu ho khwaṱhaho. He vhone munna vha re ngeo nnḓa shangoni, vhone mufumakadzi ni musidzana ni muṱhannga ni re ngeo nnḓa shangoni, nine zwa Mudzimu zwi tshi ambiwa ni a kwata, ndi uri ni a sinyalala, a ni nyagi no zwi pfa na luthihi. Ṋamusi ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri fhaṱuwani ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi tsha uri vhutshilo haṋu ndi vhungafhani nahone vhu ḓo guma lini. Haleluya. Heiḽa Mudzimu vho tou ri hadzima vho vhutshilo, a ri na vhuṱanzi na ḽa matshelo. Ndi zwone zwine muimbi a tshi imba a ri a thi ḓivhi ḽa matshelo, hone hai nṋe ndi ḓo mu renda zwino ndi tshi kha ḓi tshila, nṋe ndi ḓo mu imbela zwino ndi kha ḓi tshila. U nga ri na riṋe na vhone mani ri nga dzhoina lu luimbo ra ri zwenezwi ri kha ḓi vha na muya, zwenezwi ri kha ḓi vha na miraḓo yo fhelelaho, na riṋe ri ḓo mu imbela, na riṋe ri ḓo mu renda. Haleluya. Pfi ḽa Mudzimu ḽa ri fhaṱuwani ya ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Verse 14 ya ri zwi nga munna we a ri ndi fara lwendo, a vhidza vhalanda vhawe a vha kumedza thundu yawe. Muṅwe a mu fha 500, muṅwe 2, muṅwe 1, a vha fha a tshi eḓanya nungo dzavho, a kona u ṱuwa. Vhone vha ri vho tshi fara a mafhungo amba mini? Vha ḓivha khotsi vha ṱaḓulu vha vha ri khakhela. Vha ḓivha vho ri fha miṅwaha yo ri fanelaho. A huna miṅwaha miṱuku, nga miṅwaha yoṱhe ye vha rifha vhone vha kona u ṱanganedza khotsi vha ṱaḓulu vha mutshilela. A zwi na ndavha uri kha vha ḓo sedza vhone vho no ṋewa miṅwaha, vho no tshila decade dzi no swika 5, vhaṅwe vho tshila decade dzi no swika 6, vhaṅwe vha na vho 30, vhaṅwe vha na vho 40. Hallelujah, vha tshi khou tshila 40 years, 30 years, vha tshi khou ḓi tshila, mara na ṋamusi a vha tou ṱanganedza khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Hallelujah. Vhakhathwa vha Mudzimu, Mudzimu o vha ṋea tshifhinga tsho tshila ngauri a tshi vha funa. Mudzimu o vha tonda nga tshifhinga tsho tshila ngauri a tshi vha funa. U nga ri vha nga zwi ita vhuṱanzi mani, ṋamusi vha rembuluwa vha ṱanganedza Murena khotsi vha no tshila. Vhone vha tenda u ṱanganedza Murena tshifhinga tshi kha ḓi tshila, tshifhinga tshi sathu sendamela hupfumi. Kha vha pfe, havha vhathu vho sala vho kovheliwa masheleni aya, mara Bivhili ya Mudzimu iri kha 19, ho no vha kale muṋe wa vhaḽa vhalanda a vhuya a thoma u vhalelana navho. Hele, nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo vhuya. O vhuya muṋe wavho vha sa ḓivhi uri ḓo vhuya nga ḓuvha ḽifhio. Na nṋe na vhone ndi khou vha vhudza ṋamusi ndi ri, a huna ḓivhaho ḓuvha ḽine khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo vhuya ngalo, a huna ḓivhaho ḓuvha ḽine vhone vha ḓo lovha ngalo. Vha songo vhuya vha tenda u fhira vha sina vhushaka na Mudzimu, vha songo tenda u fhira vha songo ṱanganedza Murena, vha songo tenda u fhira vha songo lovhedzwa, vha songo tenda u fhira keḽi shango vha songo ṱanganedza Murena vho no tshila. Kha vha zwi ite mafhungo ṋamusi mani, u nga ri vha nga ṱoḓa vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tende Murena vha mu ṱanganedze, vha lovhedziwe, vha dzheniswe buguni ya vhutshilo. Ngauri arali vha khou tshila dzina ḽavho ḽi siho buguni ya vhutshilo, dzina ḽavho ḽi buguni ya lufu. Hezwi a zwi nyagi na calculator, zwo dzula zwi khagala. Kha vhe ndi vha vhudze ṋamusi ngoho yo fhelelaho, vho tshifara vha khou nyaga u vha ita vhutshivha. Ndi khou uri arali vhone vha sathu ṱanganedza Murena, vha sathu bula nga mulomo vha ri Murena ndi khou ṱanganedza sa khosi ya vhutshilo hanga, dzina ḽavho ḽo ṅwaliwa buguni ya lufu. Kha vha tou dzula vha tshi tou zwi ḓivha, a huna muṅwe mushonga u no ḓo thutha dzina ḽavho hangei, ngauri zwo ṅwaliwa, zwo ṅwaliwa. Mara vhone vha na chance tsho kona u ḽi thutha mani, vha kona u ḽi bvisa buguni ya lufu vha ḽi dzhenisa buguni ya vhutshilo. Vhone vha tou tenda uri khotsi vha ṱaḓulu nṋe ndi khou vha ṱanganedza ṋamusi, a thi khou vhuya nda nyaga u fhedza na tshifhinga, ndi khou ṱanganedza ṋamusi. Vha khou zwi vhona shango, vhutshilo vhu khou konḓa nga maanḓa ṋamusi, hu khou ṱuwa na vhoramasheleni, hu khou ṱuwa vho ṋeaho mashango madzina, nahone vha ṱuwa nga nḓila dzino akhamadza, vha tshi ri vho mu vhona ṋamusi matshelo vha ḓo pfha tshi pfhi yo ṱuwa. Heiḽa nga nḓila ine vhulwadze ha khou gidima ngaho ṅwana wa miyanga, a vha na vhuṱanzi na ḽa matshelo, a vha na vhuṱanzi na awara i tevhelaho. Nṋe ṋamusi ndi khou ḓa na mulaedza wa thembuluwo kha vhone, ndi ri kha vha dzhie ḽiga tshifhinga tshi kha ḓi tenda dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Havha vhanna vho ṋewa masheleni, muṅwe na muṅwe a pfhi kha tshimbila yo bindulisa, vhaṅwe vha dzula nao zwi tou fana na vhone, vho ṋewa miṅwaha minzhi minzhi, vhone vho no swika 50, vhone vha na 40, vhone vha na 30, vhone vha na 60, vhone vha na 70, na u swika na ṋamusi a vha thu vhuya vha ima vha ri Murena ndi a vha livhuwa, a vha na ndavha naye. Tshavho ndi u dzula vha tshi gungula, hezwi vha tshi wana vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi tshumela mafhungo, tshavho ndi u dzula vha tshi gungula, vha vhona vha khou fhedzelwa tshifhinga, vha hangwa uri Murena khotsi vha ṱaḓulu vho vha ṋea tshifhinga. Hallelujah. Bivhili ya Mudzimu iri muṋe wavho a vhuya uri vha vhalelane naye. Hallelujah. Kha ri ḓe kha verse 24. Verse 24 ya ri ha mbo sendela uḽa wa ḓana. Hallelujah. Ha sendela uḽa wa ḓana ḽithihi a ri muṋe wanga, ndo vha ndi tshi u ḓivha zwa uri u muthu wa tshiṱuhu, u kaṋa he u si zwale, u kumbela, u kumbela he, u kumbela he u si fhefhere, nda ofha nda mbo dzumba ḓana ḽau mavuni, mali yau ngei. Glory must be given to God. Vhone miṅwaha ye Mudzimu a vha ṋea yone ndi uri vha bindulise. O vha ṋea miṅwaha heyi uri dzina ḽa Murena wa Yesu Kristo, hallelujah, vhone vha ḽi shumele, vha mu rabele, vha mu tende, vhaṅwe vha wane vhutshilo nga kha vhone. Zwino vhone vho ima, vho dzhena kha department ya Sathane, vha tshilela Sathane, na zwino bva mulomoni wavho ndi zwa Sathane, vha nyefula zwoṱhe. Kana ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou funzwa, tshavho ndi u nyefula, ndi uri tshavho ndi u nyefula vhaḓinḓa vha Mudzimu, tshavho ndi u nyefula fhungo. Kha vha ime ndi vha vhudze, a vha khou nyefula vhaḓinḓa vha Mudzimu, vha khou nyefula Mudzimu ene muṋe. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha nṋe ndi khou vha vhudza ndi ri khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo ri zwezwiḽa zwe vha vhudza Saulo, vha ri Saulo, Saulo u ntovholelani uri a mupfa zwi ḓo konḓela iwe. Kha vha ime ndi vha vhudze ndi ri hezwi vha tshi vhona vhaḓinḓa vha Mudzimu vha songo vha nyefula, ngauri khotsi vha ṱaḓulu u ya vha lwela. Nṋe ndi khou ri vhone kha vha tou ṱanganedza Murena, vha mu tshilele, vha shanduke kutshilele kwavho. Dzina ndi ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Verse 30, Bivhili ya Mudzimu ya ri huno mulanda uyo a sina, huno mulanda uyo a sina thengo, mukhurumedzeleni swiswini ḽa nnḓa nnḓa, Huno ha ḓo vha na zwililo na u shenganya maṋo. Jesus. Huno mulanda uyo a si na thengo mu khurumedzeleni swiswini ḽa nnḓa-nnḓa, hune ha ḓo vha na zwililo na u shenganya maṋo. Glory must be given to God in Jesus name. Fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Arali vhone vha mesa this opportunity, vha vhone vha sa ḓo ṱangana na zwe hoyu muḓinḓa sa fulufhedzei a ṱangana nazwo. Vho ṋewa miṅwaha minzhi minzhi nga Murena, vha khou vhuya vha bva na mmvi. Ndi khou vha vhudza ndi ri vha khou vhuya vha bva na phanḓa. Na zwino vho to vhevhula vha khou shavha mmvi uri vha ḓi ite mutukana muswa. Hei, vha nga si tsha dovha vha vha mutukana muswa. Vhone we mavhudzi vho to daya, ndi zwone. Lukanda vha khou to lu ḓolisa zwithu uri vha vhuyelele. Eiḽa tshifhinga tsho fhela, kha vha ṱanganedze Murena. Ṋamusi vha ḓi ita zwoṱhe, a vha nga vhuyeleli murahu. Tshavho ndi u tenda uri khotsi vha ṱaḓulu vha vho ṋea vhutshilo. Zwa zwino ndi isa zwoṱhe kha vhone vha re Mudzimu khotsi. Kha ri rabele Mudzimu mani, kha ri mutende. Fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Mianga, khotsi anga, murathu wanga, khaladzi yanga, ndi khou ḓa kha vhone ṋamusi. Fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Kha vha ṱanganedze Murena tshifhinga tshi kha ḓi tenda. Kha vha ṱanganedze Murena tshifhinga tshi kha ḓi tenda. Hei, kha vha ṱanganedze Murena. Vho farwa nga mini na nga zwa ḽino shango? Hei, vho fareledzwa nga mini? Vho fareledzwa nga mini? Vho fareledzwa nga mini? Hei, vho fareledzwa nga mini? Hei, vho fareledzwa nga mini? U nga ri vha nga zwi bvula zwoṱhe mani. Vha ṱanganedza khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu vha ri fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. A ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Heiḽa, fhaṱuwani, kha vha fhaṱuwe. Vha ṱanganedze khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Haleluya. Haleluya, kha vha tende. Vha ṱanganedze Murena vho no tshila nga Kristo Yesu. Ndi khou nyaka u ita thabelo na vhone dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo. Ndi khou nyaka u ita thabelo na vhone. Arali vha khou tenda u ṱanganedza Murena, vha tshi ri Murena ndo vha pfa, vha tshi amba nga mulomo wa muḓinḓa wavho Tshifaro, ndi khou ṱanganedza, ndi khou tenda fhungo ḽau, ndi khou shanduka kutshilele kwanga, nda ṱanganedza Murena vho no tshila. Kha vha imise zwanḓa zwavho. Aha, vha ntsale nga murahu. Kha vha ri khotsi vha ṱaḓulu, ndo vha pfa vha tshi amba na muya wanga. Ndi khou tenda, ndi khou ṱanganedza vhone sa Murena na mutshidzi wa vhutshilo hanga. Ḓo vha tshilela u bva ṋamusi u ya hoya. Ndi khou livhuwa tenda u bva u pfani a pfiwaho a ambiwa nga Mudzimu. Kha vha thuthe dzina ḽanga buguni ya lufu. Kha vha ṅwale dzina ḽanga buguni ya vhutshilo u bva ṋamusi ndi tshi vhumbiwa tshiswa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Amen. Baba, ndi khou rabela vhathetshelesi vhoṱhe vhe vhone vha mpha. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi vha ṱaḓulu fhungo ḽi kha ḽi wane vhudzulo mbiluni dza vhana vhau. Vha vhe vhaiti vha zwine fhungo ḽau ḽa amba. Vha tshilele iwe, vha songo tshilela vhathu. Vha shumele iwe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo. Amen.